Оттон Хаҥалас улууһугар Покровскай куоракка боксаҕа уолаттарга, кыргыттарга уонна улахан дьоҥҥо республикатааҕы бэһис турнир ыытылынна. Бу күрэхтэһии Саха Республикатын норуотун хаһаайыстыбатын үтүөлээх үлэһитэ, бокса федерациятын бочуоттаах бэрэссэдээтэлэ Николай Рафаилов сырдык кэриэһигэр ананна. Николай Семенович Рафаилов туһунан олус үтүө өйдөбүл Хаҥалас олохтоохторугар үйэлэргэ умнуллуо суоҕа. Кини Покровскайга тэрийбитэ, оҥорбута-туппута үгүс элбэх. Кини анара, например, үлэлиир бириэмэтигэр манна улахан объектар тутуллубутара, как раз эти роддом тутуллубута, Покровская школа тутуллубута, аны билин спартакиада Саха Республикатын народтарын генеры манна 2000 сылга ыытыллыбыта Николай Семенович саҕана. Онно самое главное, конечно, анара кини анара дьону кытта наһаа үчүгэйдик үлэлээбитэ. Манна барта 147 боксер Горнай, Нам, Мэҥэ Хаҥалас, Уус Алдан, Чурапчы, Таатта, Дьокуускай куорат, Хаҥалас уонна ыраах Хотой Мөкөн улуустарыттан кэлбиттэр. Үөрэх дьыла түмүктэниитэ тэриллибит рингэҕэ элбэх биллэр боксердар, республика Илиҥҥи Уһук регион кыайыылаахтара, призердара, ол иһигэр саҥа саҕалааччылар эмиэ бааллар. Манна күрэхтэһэ кэлбитим 46 киилээх киирсэбин. Онто иһин күүстээх уолаттар бааллар, онно Бастан баҕарабын, онно билим отор киирсиэхтээхпин. Кимиилээхтик атаакалыыр, сытыыта охсуталыыр эрчиллиилээх оҕолор Кыайыы үрдүкү пьедесталыгар тахсан улуус баһылыга Гаврил Юрьевич Алексеев илиититтэн мэтээллэри кэттилэр. Уйбаан Егоров, Александр Ярков, Саха телевидениетэ, Хаҥалас улууһа.